Noswaith dda, a chroeso i bodlediad o'r Hwyrol Weddi Eglwys Dewi Sant ar Sul y Pasg. Y Pasg yw uchelwyl yr Eglwys, wrth i ni gyhoeddi y gobaith a ddaw i ni trwy atgyfodiad Iesu Grist ein harglwydd. Newyddion braf a ddaeth i'n bro, hwy heiddant gael ei dwy'n ar go, mae Iesu wedi cario'r dydd, caiff carchar orion fynd yn rhydd. Yr arglwydd a gyfododd yn wir, Alleluia. Bendigedig fyddo Duw a thad ein harglwydd Iesu Grist, o'i fawr drigaredd, fe barodd ef ein geni ni o'r newydd i obaith bywiol, trwy atgyfodiad Iesu Grist o ddiwrth y meirw. Garedigion yng Nghrist, yr ydym yn presenoldeb y Duw byw a holl gwmpaini nef, i offrym iddo trwy ein harglwydd Iesu Grist, ein haddoliad a'n mawl a'n diolch, i gynyddu mewn gwir wybodaeth o'i gariad mawr tuag atom ac i'w ras gael dwi'n ffrwyth yn ein bywydau. Yr ydym wedi dod i'w wrando a derbyn sanctaidd a'r Duw, i geisio grymusol nerth yr ysbryd glân ac i weddio dros y mae'n hunain a thros bawb, fel y derbyniwn y pethau hynny sydd rhaid i ni wrthynt yr ein lles a'n daioni. Ond yn gyntaf, cyffeswn ein pechodau, a cheisio gan ein tad, efyddeiant a'i dangnefedd. Cyffeswn i Dduw holl alluog, y tad y mab yr ysbryd glân, i ni bechu ar feddwl gair a gweithred. Gadawsom heb ei gwneud y pethau dylasam ei gwneud, a gwneithom y pethau na ddylasam ei gwneud. Gan hynny, gweddiwn ar ei Dduw drigyrhau wrthym. Trigyrhaed yr holl alluog Dduw wrthym, a maddau ni ein holl bechodau. Gwaredid ni oddi wrth bob drwg, pan cadarnhau a nerthu ym mhob daioni, a'n dwy'n i fywyd tragwyddol. Amen. Yr holl alluog Dduw sy'n maddau bawb sydd yn wir y difeiriol, a drigyrhaw wrthych, maddau i chwi a'ch gwared oddi wrth eich holl bechodau, eich cadarnhau a'ch cryfhau ym mhob daioni, a'ch cadw yn y bywyd tragwyddol, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Arglwydd
arglwydd a gorau'n gwefusau. Pan gennau a fynegad y boliant. Dyw brosiau'n canorffwyo, arglwydd braserau'n camorf. Gogoniant i'r tad ac i'r mab ac i'r ysbryd glon. Megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac a bydd yn wastad, yn oes oes oedd. Amen. Molwch yr arglwydd, Molianus fyddo enw'r arglwydd. Anaeth Israel o'r aif, ti Jacob o fi wrth bobl anghyfiaeth. Juda oedd a'i Sant oedd rwyf, ac Israel ei arglwyddiaeth. Amor a welaf hyn ac a giliodd, Iorfonen adrodd yn ôl. Mynyddoedd a neud iasant fel hyrdod, a'r bryniau fel wyn defaid. Beth ddarfu ti o fôr pan giliais, tiffau Iorfonen paham y torrais yn ôl. Paham fynyddoedd yn neidiach fel hyrdod, a'r bryniau fel wyn defaid. Oedd na di ddeiar rhag yr arglwydd, rhag Duw Jacob. Yr hwn sydd yn troi y graig yn y llyn dwfr, a'r gallester yn ffynnon dyfroedd. Gogoniant i'r tad ac i'r mab, ac i'r ysbryd glân. Megis yr oedd yn y dechrau, a mae'r awr hon ac y bydd yn wastad, yn oes oes oedd. Amen. Molwch yr arglwydd, yr holl genhedloedd, clodfarwch ef yr holl bobloedd. Oherwydd ei drigaredd ef tuag atom ni sydd fawr, a gwirionedd yr arglwydd a beri yn dragowydd. Molwch yr arglwydd. Gogoniant i'r tad ac i'r mab, ac i'r ysbryd glân. Megis yr oedd yn y dechrau, a mae'r awr hon ac y bydd yn wastad, yn oes oes oedd. Amen. Daw'r llys gyntaf o lyfr y proffwyd Eseia, rhan o'r unfed bennod wedi'r hanner cant.
o'r 9fed adnod hyd yr 11 ar 15. Deffro gwisg dy nerth o fraich yr arglwydd. Deffro fel yn y dyddiau gynt a'r oesoedd o'r blaen. Ond i ti a ddrylliodd Rahab a thrywanu'r ddraig. Ond i ti a sychodd y môr, dyfroedd y dymder mawr. Ond i ti a wnaeth ymderau'r môr yn ffordd i'r gwaredigion groesi. Be ddychwel gwaredigion yr arglwydd, dont i Seion dan ganu a llawenydd tragwyddol ar ei pennau. Hebryngir hwy gan lawenydd a gorfoledd, a bydd gofid a gryddfan yn ffoi ymaith. My fi sy'n eich diddanu, pam yn tair ofnwch neb meidrol, neu ddyn sydd fel glaswelltyn? Pam yr ydych yn anghofio'r arglwydd eich creawdwr, yr un a ledodd y nefoedd ac a sylfaenodd y ddeiar? Pam yr ofnwch o hyd drwy'r dydd rhag llyd gothrymwr sy'n barod i ddistrywio? Ond ple mae llyd y gothrymwr? Caiff y caeth ei ryddhau yn y man, ni fydd yn marw yn y gell, ac ni fydd pall ar ei fara. My fi yw'r arglwydd dy ddiw sy'n cynhyrfu'r môr nes i'r tonnau rio, arglwydd y lluoedd yw fy enw. Gosodais fy ngeiriau yn dy enau, cysgodais di yng nghleder fy llaw, taenais y nefoedd a sylfaenais y ddeiar, a dweud wrth Seion, fy mhobl wyt ti. Ysbryd a
llawr ail lith o Efengyl Lyc, y bedwaredd bennod ar 20, gan ddechrau yn y 3 adnod ar 10. Nawr, yr un dydd, yr oedd 2 ohonynt ar ei ffordd i bentref 7 milltir a hanner o Jerusalem o'r enw Emmaus. Yr oeddent yn ymddiddan a'i gilydd am yr holl ddigwyddiadau hyn. Yn ystod yr ymddiddan a'r trafod, nesaodd Iesu ei hun atynt, a dechrau cerdded gyda hwy, ond rhwystrwyd ei llygaid rhag ei adnabod ef. Meddai wrthynt, beth yw'r sylwadau hyn yr ydych yn ei cyfnewid wrth gerdded? Safasant hwy, a'i digalondid yn ei hwynebau, atebodd un o'r enw Cleopas, rhaid mai ti yw'r unig ymwelydd â Jerusalem, nid yw'n gwybod am y pethau sydd wedi digwydd yno y dyddiau diwethaf hyn. Pa bethau, meddai wrthynt. Atebasant hwy, y pethau sydd wedi digwydd i Iesu o Nazareth. Dyn oedd yn broffwyd nerthol ei weithredoedd a'i eiriau yng ngwydd Duw a'r holl bobl. Traddododd ein prif offeiriaid ac aelodau ein cyngor ef i'w ddedfrydu i farwolaeth ac fe'i croeshoeliasant. Ein gobaith ni oedd mae ef oedd yr un yn mynd i brynu Israel i ryddid. Ond at hyn oll, heddiw yw'r 3dydd dydd pan ddigwyddodd y pethau hyn. Hynny, fe'n syrdanwyd gan rai gwragedd o'n blith, eithant yn bore bach at y bedd, a methasant gael ei gorff, ond dychwelasant gan deiri ei bod wedi gweld angylion yn ymddangos, a bod yr rheini yn dweud ei fod ef yn fyw. Aeth rhai o'r cwmni allan at y bedd, a'i gael yn union fel y dywedodd y gwragedd, ond ni welsant mohono ef. Meddai Iesu wrthynt, mor ddiddeall ydych, a mor araf yw eich calonnau i gredu'r cwbl a lefarodd y proffwydi. Ond nid oedd yn rhaid i'r Meseia ddioddef y pethau hyn, a mynd i mewn i'w ogoniant. A chan ddechrau gyda Moses, a'r holl broffwydi, dehonglodd iddynt y pethau ysgrifenwyd amdano ef ei hun yn yr holl ysgrythurau. Wedi iddynt nesau at y pentref yr oeddynt ar ei ffordd iddo, cymerodd ef arno ei fod yn mynd ymhellach, ond meddent wrtho gan bwyso arno, aros gyda ni oherwydd mae hi'n nosi a'r dydd yn dirwyn i ben. Yna, aeth i mewn i aros gyda hwy. Wedi cymeryd ei le wrth y bwrdd gyda hwy, cymerodd y bara, a bendithio a'i dorri, a'i roi iddynt, a gorwyd ei llygaid hwy, ac adnabuasant ef, a diflannodd ef o'i golwg. Meddent wrth ei gilydd, ond nid oedd ein calonnau ar dan y nom wrth iddo siarad â ni ar y ffordd pan oedd yn eglur o'r ysgrythurau i ni. Codasant ar unwaith a dychwelyd i Jerusalem. Cawsant yr 11 a'i dilynwyr wedi ymgynnull ynghyd ac yn dweud fod yr arglwydd yn wir wedi ei gyfodi ac wedi ymddangos i Seimon. Adroddasant hwythau yr hanes am ei taith, ac fel yr oeddynt wedi ei adnabod ef ar doriad y bara. Dyma derfyn yr ail lith. Anis fy
Credaf yn i'w dad holl gyfoethog, creawdwr nef a deiar, ac yn Iesu Grist einig fab ef, ein harglwydd ni, yr hwn a gai trwy'r ysbryd glân, a aned o fair forwyn, a ddioddefodd dan Pontiws Peilat, a groesoeliwyd, a fe farw ac a gladdwyd. Disgynnodd uffern, y trydydd dydd y cyfododd o feirw, a esgynnodd i'r nefoedd, ac yma'n eistedd ar ddeheilawd i'w dad holl gyfoethog, o ddiynod aw i farnu'r byw ar meirw. Credaf yn yr ysbryd glân, yr eglwys lân gatholig, cymyn y saint, myddeiant pechodau, at gyfodiad y corff, a'r bywyd tragwyddol. Amen. Ar arglwydd a fo gyda chwi, a chydath ysbryd ithau, gweddiwn. Arglwydd drig ar hawr ddim, Crist drig ar hawr ddim, arglwydd drig ar hawr ddim. Ein tad, yr hwnnwyd yn y nefoedd, sanctaidd enw, deled y dair nas, wneler dewallus, megis yn y neb, felly ar y ddaiar hefyd. Daroi ni heddiw ein barab ein addiol, a maddau ni ein dyledion, fel y maddaiwn ein dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, aeth i'r gwared ni rhag drwg. Amen. Arglwydd dangos dy drigaredd arnom, a chaniatau ni dy iachawdwriaeth, gwisg dy wain i dogion ag iawnder, a gnad y ddewis bobl yn llawen, arglwydd cadw dy bobl, o bendithiad etifeddiaeth, arglwydd cadw'r frenhines, ar oiwch anghorwyr ddoethinem, arglwydd dyrod angnefedd yn ein dyddiau, ac amddiffyn i byth yn erthol, Duw glanhau'n calonau, ac adnodd ysbryd yn iawn o mewn. O llalluog Dduw, archfygais dangau trwy dy unig anedig fab Iesu Grist, ac agor i ni borth y bywyd tragwyddol. Cynydda chyfnerthau'n ffydd, fel y bwy ni a'i adnabod ef a grym a'i atgyfodiad, a byw byth i ddogoniant di, trwy'r un Iesu Grist a'n harglwydd, sy'n byw ac yn teyrnasu gyda thi ar ysbryd glân, byth yn un Duw yn oes oesoedd. O llalluog Dduw, ffynhonell pob dymuniad sanctaidd, pob cyngor da, pob gweithred gyfiawn. Dyroedd weision y tangnefedd na all y byd a'i roddi, fel y bwy ni, gan i fyddhaeth orchmynion, a'n gwared gennyt rhagofn ein gylynion, dreulio ein hamser mewn heddwch a thangnefedd,
trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Gole ein tywyllwch at olygwn i ti o arglwydd, ac oedd fawr drigaredd am ddiffyn i rhag pob perygl ac embydrwydd yn nos hon, trwy gariad deunig fab ein gwaredwr Iesu Grist. Amen. Dechreuwn ein gweddiau heno ar Sul y Pasg, drwy gymryd ychydig o amser i ddwy'n i gof yr oll yr ydym yn ddiolchgar amdano, am yr hyn sydd wedi ein cynnal yn ystod y cyfnodau clo, bod yn rhan o deulu ffydd, aelodau o'n teuluoedd, ffrindiau, cymdogion. Diolchwn am y gwaith brechu sy'n mynd rhagddo, a'r gobaith y ddaw o ganlyniad i hwnnw. Ond yn bennaf heno, diolchwn am ddycnwch y gobaith y cariad a'r ffydd a ddaw i ni trwy atgyfodiad Iesu Grist. Cydweddiwn. O llalluog Dduw, tad yr holl drigyreddau, yr ydym ni dyweision anheilwng yn rhoi ti ddiolch gostyngeiddiaf a ffyddlonaf am dy holl ddaioni ath drigaredd i ni ac i bob dyn, ni ath fendithiwn am ein creu a'n cadw, ac am holl fendithion y bywyd hwn, eithir i'w chlaw pob dim, am dan feidrol gariad ym mhrynedigaeth y byd trwy ein harglwydd Iesu Grist, am foddion gras ac am obaith gogoniant, ac at olygwn i ti roddi ni y cyfryw ddwys ac iawn ymsyniad ar dy holl drigyreddau, fel y bo'n calonnau yn ddiffiant yn ddiolchgar, ac fel y mynegom dyfoliant, nid a'n gwefusau yn unig, eithir yn ein bycheddau, trwy ymroddi Gwasanaeth a thrwy rodio ger dyfron mewn sancteiddrwydd ac uniondeb dros ein holl ddyddiau, trwy Iesu Grist ein harglwydd, i'r hwn gyda thydi ar ysbryd glân, bydded yr holl anrhydedd a'r gogoniant, byth bythoedd. Amen. Ac wrth i ni ddwy'n i gof yr ail lyth heno, y hanes am yr Iesu atgyfodedig yn cydgerdded gyda'i ddau ddisgybl ar y ffordd i emaes. Gweddiwn. Cyd-ymaith byw yn gwmni ni ar ein taith, cyn i'r dydd ddirwen i ben, agor ein llygaid i ni dy adnabod. Cyd-ymaith byw yn gwmni ni ar ein taith, dangos i ni y llwybr y dylem ei gerdded, a'r rho ras i ni gynorthwyo'r rhai sydd wedi colli'r ffordd. Cyd-ymaith byw yn gwmni i ni ar ein taith, llanw ni athgariad, mwyn i ni wrth dorri'r bara gyda'n gilydd, adlewyrchu dy ogoniant di eraill, gweddiwn hyn yn dy enw. Amen. A gweddiwn ros yr eglwys, fel y gallu gyhoeddi ag angerdd, byw ag arddeliad, a thystion ei ofn i'r gobaith ar bywyd heb dranc a ddaw oherwydd bore'r trydydd dydd, a gwaith Duw yn cyfodi Crist o'r meirwn fyw. Bywhad eglwys o arglwydd, a grym yr atgyfodiad, adnewyddau bywyd a grymusau chenhadaeth, nertha'r sawl sydd mewn gweiledd a phoen, chysura'r sawl sydd mewn tristwch a phrofedigaeth, a goleua'r sawl sy'n cerdded glyn y cysgodion. Galluogan i bob un i rannu y mywyd atgyfodedig Iesu, ac o wybod ei fod yn fyw, gwybod y cawninau fyw ynddo ef, yng ngogoniant ei deyrnas dragwyddol yn y nefoedd, gweddiwn hyn mwyn ei enw. Amen. Gweddiwn dros ein byd, enwedig dros y gwledydd hynny sy'n byw yng nghysgod angau, y gwledydd a rheibiwyd gan rhyfel, gwrthdaro, arweinyddion unben ac anrhigarog, gwledydd lle mae'r gwirionedd yn cael ei celu ac ofn yn teyrnasu. Gweddiwn y bydd i wawr bore'r trydydd dydd dorri a gwasgaru ei tywyllwch. Dy roi ni o Dduw weledigaeth o'n byd,
yn hardd fel y gallai fod. Byd o gyfiawnder, lle nid a'n rheithia neb ei gymydog. Byd o lawnder, lle ni lygra drigio ni na thlodi mwy. Byd o frawdgarwch, lle sefydlu'r llwyddiant ar sail gwasanaeth ac yr anrhydeddu'r teilyngdod yn unig. Byd o harddwch, lle ni orffwys trefn a rym arfau, ond ar gariad pawb at ddiw ac at ei gilydd. Cliw ni o arglwydd, a chymorth ni gysegri'n hamser ei nerth a'n meddwl i brysio'r dydd o harddwch a chyfiawnder, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Y Pasg hwn, eleni eto, a nifer o deuluoedd ar wahân i'w gilydd oherwydd y cyfyngiadau. Gweddiwn ros ein ceraint a'n ffrindiau, ble bynnag y bont. A gweddiwn yn arbennig dros yr rhai nad ydym wedi ei gweld wyneb yn wyneb am dros flwyddyn. Ac yn ystod gwylia'r Pasg, gweddiwn heno dros fywyd y teulu. O Dduw ein tad ni oll, ma'n gelwais di fod yn un teulu yno ti, erfyniwn arnat fendithio cartrefi ein gwlad, amddiffyn hwyr rhag pob drwg, sancteiddia hwy ath bresenoldeb, a gwna hwy'n gysegyrleoedd pirdeb a thangnefedd. Bendithia bawb sydd yn anwyl gennym, pa le bynnag y bont, a chadw hwy'n ddiogel yng nghysgod dy gariad, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. O Dduw yr hwn trwy'n erthol at gyfodiad dy fab Iesu Grist oddi wrth y meirw, a'n gwaredais ni rhag gallu'r tywyllwch, ac a'n dygais ni mewn i deyrnas dy gariad. Ni atylygwn i ti megis drwy ei farwolaeth, y galwodd ef ni yn ôl i fywyd. Caniatáu ni hefyd, drwy ei breswylfod gwastadol ynom, ein cyfodi ni lawenydd tragwyddol, trwy'r un Iesu Grist ein harglwydd. Amen. A dwedwn gyda'n gilydd eiriau'r gras. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fo gyda ni oll, byth bythoedd. Amen. Yn ystod yr ymddifan a'r trafod, nesaodd Iesu ei hun atynt a dechrau cerdded gyda hwy, ond rhwystrwyd ei llygaid rhag ei adnabod ef. Y 15fed adnod o'r 4 bennod yr 20 o'r Efengil yn ôl Sant Luc. Mae'n rhaid i mi ddweud, mae gen I hoffter mawr o Gwasanaeth yr Hwyrol Weddi ar Sul y Pasg. Nid yn unig oherwydd y mae'r Hwyrol Weddi yn ddiweddglo perffaith i'r dydd,
Ond oherwydd yn y darlleniadau o'r Hwyrol Weddi, cawn gyfarfod ar Iesu atgyfodedig am y tro cyntaf ar Sul y Pasg. Mae'r Gwasanaeth Cymyn ar fore Sul y Pasg yn canolbwyntio ar y bedd gwag, ac yn ein darlleniad y bore yma o Efengil Marc, gorffennodd y darlleniad gyda'r gwragedd yn ffoi oddi wrth y bedd mewn arswyd ac ofn. Y bedd gwag yw canolbwynt y Gwasanaeth boreol ar Sul y Pasg. Nid Iesu, sy'n rhyfedd mewn ffordd. Nid oes sôn am yr Iesu atgyfodedig o gwbl, dim ond sybrydion sydd gennym. Y mae wedi gyfodi nid yw yma, neu pam yr ydych yn ceisio ymhlith y meirw ar hwn sy'n fyw. Ac wrth gwrs y mae gennym y bedd gwag ei hun, sy'n tystio bod rhywbeth mawr wedi digwydd. Ar fore Sul y Pasg, yr ydym yn canolbwyntio ar y gobaith sydd yn y gwacter, y gobaith a ddaw o absenoldeb, y gobaith a ddaw, o ddistawrwydd. Sybrydion, dyna i gyd. Sybrydion sy'n ein herio i obeithio ar ddim byd mwy na wacter y bedd. Pan aeth y gwragedd at y bedd yn gynnar ar fore'r trydydd dydd i eneinio corff yr Iesu, eithant yno gan ddisgwyl ddod o hyd i gorff Iesu, i wynebu canlyniadau'r groes a marwolaeth unwaith eto. Ond pan cyrraeddon nhw, roedd y bedd yn wag. Cynnig cwestiynau y mae'r bedd gwag i ni, nid atebion. Cwestiynau sy'n procio anghrediniaeth, sy'n herio ffydd, gobaith yn y gwacter. Ystyriwch y ddau ddisgybl heno ar y ffordd i maes yn dweud, fe'n syfrdanwyd gan rhai gwragedd o'n plith, aethant yn y bore bach at y bedd, a methasant gael ei gorff. Aeth rhai o'n cwmni allan at y bedd, a'i gael yn union fel y dywedodd y gwragedd. Ond ni welsant mo honno. Cwestiynau, sybrydion, gwacter, pembleth, colled, galar, arswyd, cyffro. Dyna'r cymysgedd rhyfedd o deimladau ac ymatebion oedd ar fore'r trydydd dydd yn wyneb y bedd gwag. A Iesu ei hun, yn absennol o'r cwbl. Does dim sôn amdano, dim ond adlais bach dawel sy'n dweud am atgyfodiad. Byw gydag ansicrwydd. Dyna rhan o hanes yr atgyfodiad ar y dydd cyntaf hwnnw. Yn fynych, dyn ni'n rhy barod i rhithro'r groes i'r atgyfodiad, yn canu ein haleliwia ac yn gorfoleddu, heb yn gyntaf, cymryd yr amser i dal i sylw a thendio ar y poen a'r galar, y colled a thywyllwch a fi. Mae'n rhaid cydnabod yr hyn a fi, cyn allwn symud ymlaen yn obeithiol i'r dyfodol. Ar y degau, mae angen dod o hyd i'r gobaith yn y gwacter, cyn allwn symud ymlaen i'r dyfodol newydd. Ac mae hynny'n cymryd amser. Fe allwn ni bloeddio ein haleliwia o'n genau, ond nid ar ein genau y mae'r angen yr haleliwia, ond fel dywed W. Rhys Nicholas, mae'r haleliwia yn fy enau di. A chyn alleth hynny digwydd, mae angen cydnabod yr hyn a fi, y groes, galar y farwolaeth, gwener y groglith. A dyna beth sy'n mor hyfryd am yr hanes o'r ddau ddisgybl ar y ffordd i maes heno. Mae'r ddau yn cerdded i ffwrdd o drychineb gwener y groglith a'r groes. Mae'r ddau yn troi eu cefnau ar yr hyn a fi yn y gobaith o adael yr holl brofiad amhlyserus yno yn Jerusalem. Mae'r ddau yn cerdded o'r hyn a fi, a heb fod yn siŵr beth oedd gan y dyfodol ar ei cyfer. Y ddau yn ymddifan, yn dadle ymhlith ei gilydd am yr holl bethau oedd wedi digwydd yn Jerusalem. Y ddau yn ceisio gwneud synwyr o'r hyn a ddigwyddodd, ond heb gael fawr o lwyddiant. Ac i fewn i'r sefyllfa hon, fe welwn ni am y tro cyntaf yn Efengil Luc, yr Iesu atgyfodedig yn dod ac yn dawel fach yn ymuno â'r ddau.
yn ystod yr ymddifan a'r trafod, nesaodd Iesu ei hun atynt a dechrau cerdded gyda hwy. Dechreuodd Iesu gerdded gyda hwy, dyna i gyd. Ymunodd Iesu â nhw yn ei galar, yn ei tristwch, ei digylondyd, yn ei hwynebau. Y ddau ar goll, yn ei colled a'i gwacder. A dyna sy'n bwysig i ni nodi. Ni ymddangosodd Iesu iddynt fel y cwoncwerwr mawr, a'i dychryn gan ddweud, edrychwch dwi'n fyw. Be sy'n bod arnoch chi? Codwch eich calonnau a llawenhewch a gorfoleddwch, dwi'n fyw. Tynnwch eich hunan at eich gilydd. Na, dim o gwbl. Ymunodd Iesu yn nhw fel cydymaeth, fel teithiwr arall yn cerdded ar hyd llwybr galarus y ddau. Fe welwn ni Iesu, y bugail da, yn dod ac yn gyntaf oll, yn cydgerdded ac yn gwrando ac yn cydymdeimlo a phoen gofid a galar y ddau, yn rhannu rhywfaint o'r gwacder a roeddent yn ei teimlo. Fe welwn ni Iesu yn tosturio ac yn cydymdeimlo. Ni ddylwn ni ddiystyru y pwysigrwydd o gydymdeimlo. Mae'n bwysig ni fod yn barod i wrando ar boen a gofid eraill. Mae rhai yn dweud, ar ôl y flwyddyn dyn ni wedi cael, ein bod yn dioddef o syrffed tosturi. Does gynnon ni ddim y gallu dosturio fwy, meddai rhai. Mae'n bryd i ni symud ymlaen ac anghofio'r flwyddyn ei fi a'i chyfyngiadau. Ond fel Iesu yn cydgerdded gyda'r ddau ar y ffordd maes, cyn symud ymlaen, mae'n rhaid cydnabod y poen ar loes a'r hyn a gollwyd. Mae angen i ni fod yn dosturiol wrth ein hunain yn ogystal â thosturiol wrth eraill, yn barod i wrando ac i holi gwestiynau ac nid rhithro i gynnig atebion. Gofynnodd Iesu'r ddau, beth yw'r sylwadau hyn yr ydych yn eu cyfnewid wrth gerdded? Ac wedi gofyn ei gwestiwn, gwrandawodd Iesu ar y ddau a'i hatebion. Dechrau gydag anghenion a phrofiadau'r ddau a wnaeth Iesu. Dim ond ar ôl gwrando ar y ddau a chlywed ei stori a'i profiadau, y dechreuodd Iesu hangu'r siarad, gan fynd ar disgyblion yn ôl i'r ysgrythyrau a dechrau esbonio. Sylwch esbonio, nid cynnig atebion. Mae gwahaniaeth rhwng y ddau. Ond nid oedd yn rhaid i'r Meseia ddioddef y pethau hyn. Mae rhoi esboniad yn ehangu'r sgwrs, yn cynnig posibiliadau eraill, yn helpu eraill i ymgwdymu ar sefyllfa, i weld sefyllfa mewn ffordd newydd a gwahanol. Efallai mewn ffordd mwy adeiladol na chynt. Yn cyflwyno deall a gobaith i'r hyn oedd yn drysu'r ddau a dechrau mynd i'r afael a'i poen a'i galar. Fe allwn ni weld y taith i'r maes, yn daith oedd wedi dechrau i achau clwyfau'r ddau ddisgybl hyn, oedd yn ceisio ffoi rhag profiadau poenus ac amrwd Gwener y Groglith a'r groes. Cam wrth gam, wrth gwrs, yn y cerdded a'r sgwrsio, daeth deall newydd, gyda'r Iesu atgyfodedig yn ei bugeilio a thosturi a chydymdeimlad. Dim ond wrth i'r diwrnod cyntaf hwnnw ddirwen i ben, a'r ddau yn pwyso arno aros gyda ni oherwydd y mae hi'n nosi, a daethant i'w adnabod ef, a hynny trwy y dwy weithred holl bwysig o esbonio'r ysgrythyr a thorri'r bara. Ond nid oedd ein cylonnau ar dan ynom wrth iddo siarad â ni ar y ffordd, ac ai yma hefyd y down innau i adnabod yr Iesu atgyfodedig, yr un sydd yn gydymaeth â ni ar hyd ein taith trwy'r cyfnod rhyfedd hwn yn ein hanes. Cyfnod sydd wedi ein gadael ni gyd i deimlo'n fregus ac ychydig yn ansicr.
Yn ara deg y daeth y ddau ddisgybl i weld mae Iesu, yr Iesu atgyfodedig, oedd yn cyd gerdded gyda nhw. Ac o'r gobaith yn y gwacder, y down ni ar ddiwedd Sul y Pasg, a'r dydd yn dirwen i ben, i'r gobaith sydd gennym yn yr Iesu atgyfodedig. Ynddo ef y mae sail i'n gobaith a'n llawenydd, a thrwy ei adnabod ef yn ei ddioddefaint ar y groes, y down ni hefyd i brofi grym ei atgyfodiad a'r gobaith a'r bywyd sydd yn ein cynnal ni, ac yn cynnig i ni posibiliadau newydd. Mwyn ei enw, Alleluia ac Amen. Cyfododd Crist yr arglwydd, a newydd rown ar dain, chwilfrywiodd rwym ar beddrod sicred oedd y maen, gorchnagodd nerthau fangau ar forer tradiw dydd, enillodd fuddigoliaeth a digycaeth yn rhydd. Cyfododd ereint rhagwybol hef, ble mae dy golyn angau a fuddigoliaeth fef. Caeth glyd o fef gaeth fiwedd, digyn i roddion rhad, a daeth i wawrio arno molein i'r nefol gwlad. Cyfododd a gorodd byrfonen, esgynnodd mewn mawr hydy'r Christ i fewn i'r llen, ar orsef ei agoniant, tair nosau mae yn nawr, yn nefoedd gorfol lefed, a llawen haid y ffawr. Llywyrched Crist, hael cyfiawnder arnoch, a chwalu'r tywyllwch o'ch blaen, a bendith Duw holl alluog, a tad y mab ar ysbryd glân, a fôn eich plith ac adrigo gyda chwi yn wastad. Amen.